bujibai ce di ni kele ko ke ako kele ha kita abon ko khak sangwa ini kira beleso ramga para aje ini ako presiden kita ko para ni presiden ko to nai kan khaye ke chung nai có thể thế nó trực tiếp ra một thằng ra nó hàm nhá ơi bớt cầm tầm nó hàm này là chúng ai cho phải nó khác chứ phải là Dara ni mung anh mau mon gì nhá kami sorki para rangja para mas sorki para hambai belai karo kolomka ini jara BJP IPF ni ya karoi di pramothani je thansani ideology no hamjagai bubagrani hamungno sajagai ini o tolbaha kamio deisa rangchak tolbaha kamini lukuro 25 poribar je chini ti pramotho jengbai joining khaipene rona belai kono lamsugo khabai khupene lamsugo belai kono hamai maya kono tei ba hamai maya kono chini tolbaha kamini party jara worker tonai ro chini kormi tonai ro borongni chai tongma ni bisingtei ini jeng borno mangkha ei 25 poribar ini khaika 75 buta omai kena bus kani sala bahaino tai butungno kobogoi tongo jeng bahaino khainai ti pramotho thansani maribo jeng monar bai gadalai greater ti paralen jeng bahaino chajago hinai jotono dol dela joining khai tongo abot bagai asa khlayo bus kani salo সারা ত্রিপুরা রাজ্যও গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড সারা তাই মুংসা তংলা এবং বুবাগ্রানি থানসানি মারিন আমুসকে বড় চাজাগাই তিনি ফাই দङ কাজে ত্রিপুরা রাজ্যও গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড ববিকুবিনো ओंसिनाय এবং আবনা তাই কেবো কাছেমায়া যতনা হামবাই খুলুমকা।